Método palpatorio. El paciente debe estar sentado y relajado con el brazo a nivel del corazón apoyado en la mesa. Luego procedemos a tomar el pulso radial. Tomamos el tensiómetro y colocamos el brazalete en el brazo de nuestro paciente. El brazalete debe estar ajustado para así poder tomar la tensión arterial correctamente. Cuando ya ajustamos el brazalete, procedemos a localizar nuevamente la arteria radial y empezamos a insulfar hasta 70 milímetros de mercurio y seguimos, pero esta vez 10 milímetros cada 2 segundos. Esto hasta no poder percibir el pulso, y aquí al no percibirlo estamos determinando la presión arterial sistólica. Se suben de 10 a 15 milímetros de mercurio más y se desinfla de 2 a 3 milímetros de mercurio cada 2 segundos con la finalidad de poder confirmar la presión arterial sistólica al principio. Método auscultatorio. Ruidos de Koronkov. El paciente debe estar relajado con el brazo a nivel del corazón y descansado en la mesa. Procedemos a localizar la arteria braquial y procedemos a colocar el brazalete. Una vez que hayamos puesto el brazalete, procedemos a la correcta postura del estetoscopio y colocamos la membrana sobre la trayectoria de la arteria braquial a nivel del codo y se presiona adecuadamente para poder escuchar de manera nítida los sonidos de Koronkov. Se insufla hasta que no se perciban los latidos. Esto es aproximadamente cuando lleguemos a 150 milímetros de mercurio. Luego desinfla hasta escuchar el primer ruido, que viene siendo la presión arterial sistólica. El segundo ruido se determina como la tensión arterial diastólica. Método palpatorio y método auscultatorio. Colocamos el brazo del paciente en la mesa, como ya lo hemos explicado antes. Comenzamos a localizar la arteria radial y la arteria braquial. Luego colocamos el brazalete del tensiómetro. Y procedemos a la correcta postura del fonendoscopio y colocamos la membrana de este sobre la trayectoria de la arteria braquial a nivel del codo. Una vez ubicamos los elementos, localizamos el pulso de la arteria radial. Procedemos a insuflar hasta 70 milímetros de mercurio. Paramos para seguir 10 milímetros de mercurio cada 2 segundos. Esto hasta no percibir el pulso, que nos indicará la presión arterial sistólica. Luego pasamos al fonendoscopio, en el cual estaremos determinando la presión arterial diastólica, dependiendo de dónde terminen los ruidos de Koronkov.